Tuitheh pawlpi sunga khangkhia, amah mah zong tui a kitheh pawlpi a Pasian nasem pastor sem khat in midang khat tui a phum thei diam? Ahih kei leh tuiphum pawlpi a pastor khat in midang khat tui a theh thei diam? Hih dotna, tuithehna le tuiphumna tawh kisai hi a, dotna lian ah hih tegel koi man zaw, ahih kei leh koi Lai Siangtho kituak zaw, ahih kei leh koi zang zaw ding cih hi lo in ah, tui a kitheh, amah ngiat tui a kitheh a, tua pan a khangto a pastor a sem, tui kithehna pawlpi a pastor a sem maw, ahih kei leh tua tui kithehna lian tawh khangto khat in ah midangte tui phum thei diam? Ahih kei leh tuiphum sungah pastor sem thei diam? Ahih kei leh dang khat leuleu tua tui a kiphum khat hong khangto in ah pawlpi dangah, ahih kei leh a pastor sepna khat ah mi a theh ziau thei diam cih dotna hi a, a ngaihsut huai mahmah thu khat ahi hi. Hih dotna i dawn ma in ah, Kawlgam a missionary hong pai ngeite lakah a minthang penpen Judson i thu tawmcik ah en pak lehang. Amah pen US panin ah Kawlgam hong pai in ah ci ni, a taktak in ah India a tung masa hi in, tua ciangin ah India pan a lemlohna tuamtuam tawh Kawlgam hong pai suak ahi hi. In tua hi in ah, hong pai cil lai-in amah a sawlkhia, amah a huh mite pen tui a thehte uh hi a. Ahi zongin ah lampi ah a kha guk phial bang sawt in ah, Lai Siangtho a sim behbeh ciangin ah tui kitheh ding na hi het kei in ah tui kiphum ngiat ding mah na hi ei cih hong mukhia ahih manin ah a zi tawh tui kiphum uh hi. William Howard a cih pa in ah tui a phum ahi hi. Ama i tui kiphumna hangin amah a huh dinga a sawlkhiate tui thehte uh ahih manin ah, lampi amah tui phum suak ahih manin tua a huh dingte amah huh nawn lo in ah haksatna tampi tak thuak tuam ahihna kimu thei hi. Tua hi in sum a ngaihsun, nasep a ngaihsun ciang hileh, tui bel kiphum dihdih khol kei leh kilawm hi. Ahi zongin tui phumna mah ding na hi zaw ei cih a muhna, a upna tungtawn in ah bangzah ta in ama dingin a supna hi phial ta leh, tulai pau leng a sponsor ten huh nawn lo ding hi phial ta leh, tua nusia zaw in aman man hi ci-a a up tui phumna a sang zaw, ahih kei leh tui a kiphum zaw hi cih tua mu thei hi hang. Tua hi in hih Judson hih zah ta in ah conviction a nei missionary khat ahih zah khat in ah a lungkiat hun zong tam mahmah hi sam na ven, Pasian in ah thupha pia a, a gualzawhna bel kam a gen zawh ding zong hi lo cih ding hi mai hi. Hi in, a dang tengteng i gen sangin ah ama i conviction neihna, ama i dinmun kician a neihna tua thupi sa mahmah ing. Tua hi in ah, a tui thehte hi zongin, a tui phumte hi zongin ah, ei tuak in ah, ei i upna tuak gen lehang zong ahihna ciang khat om tek ci mai ni. Kei lian bangin bel tui bel phum ding mah hi a ci ka hi a, ahi zongin ah a dang mi tampi takte in ah ci lo hi. Bangbang hi ta leh, i ci a, i ci kei zongin ah, hi hi i cih pen, i up pen dan man i kalsuan ding, kiphum ding hi i cih leh kiphum ding hi a, kitheh ding hi cih leh zong kitheh ci mai ni. A kitheh khin tampi tak om hi teh. Ahi hangin ah kiphum ding hi cih upna tawh kiphum in midangte theh vet se cih pen conviction neih lohna, dinmun kician neih lohna khat hi a, conviction hi lo in convenient. Ama i tat, mi lakah a tatna lel ding maw, ahih kei leh a sum ngahna ding maw, bang hiam khat a ngaihsutna tawh theh hi ziau kha ding. Ahih kei leh a theh khat in zong a phum pen tua dan, ama ngaihsutna tawh, ama upna lian hi khol lo a, ama i nasepna a lem nading, mite in ah ama a panpih nading, ahih kei leh mun a ngah nading cih tuamtuam tawh, tui a kitheh pa khat, ahih kei leh a kitheh khat in midangte tui a phum hi kha thei ding hi. Tua hi in, khialhna, mawhna cih bang hi pah sam ken cin, ahi zongin ah conviction neih lohna khat hi ci-in ah tua i gen nuam masa hi. Tua hi in hih tengah dotna pai kik lehang, tui theh pawlpi sunga khangkhia, amah mah zong tui kitheh, tua pana pawlpi a pastor sem, tua khat in ah midangte tui a phum thei diam? a kiphum dingte in ah tui mah hong phum in ci uh ahih leh, tua a upna uh ahih leh tua bel thupi in cin. Tua ciangin ah amah mahmah zong tui phum man hi ci a, tui phumna man zaw hi a cih leh, amah ngiat tui kiphum nai lo hi leh a kiphum ding ka deihsak mahmah hi. Tui kiphumna hi a, kiphum lohna ahi a, ahih kei leh tui kithehna hi a, kitheh lohna hi zong tuate in bel gupna hong piangsak, hong honkhia bel hi kei peuhmah in ah, pianthak nading hi kei. Ahi hang i pianthak khit teh conviction kician, Lai Siangtho hi mah na hi ei ci a i up mah banga i kalsuan ding a thupi hi a. Tui kithehna man zaw hi a ci khat in bangci a tui phum lai zang ding hiam? Tui kiphum mah hi a ci khat in bangci a tui theh lai zang ding hiam? Tua hi in ah, aman midang phum nuam ahih leh phum mawh zong bel om sam ken cin, piangthak ahih leh. Ahi hang amah kiphum masa hen la, tua khit teh midang phum leh hoih zaw in ah ka um hi. Dan a i gen mah bangin tua tui phumna tui thehna in hong gumkhia, hong piangthaksak cih bel hi lo hi. Ahi hang Lai Siangtho hih dan hi, hih Lai Siangtho hong hilhna hih dan a man hi i cih pen hoihtaka i let ding hi a, man kei cih i muh masang siah cin hi. Man hi ci a i upte limtaka i let ding, tua pen conviction neihna, ginatna khat hi ci in ah tua kigen phapha nuam hi hang. Topa Jesu, tuiphumpa Johan in ah tui phum hi. Mate lian 3 a neu 16na en lehang, tui phum lua kisa tui sung panin ah hong pusuak to, hong pusuah to leh Pa Pasian pausuk in ah Kha Siangtho vakhu bangin hong tuaksuk, Tapa ahih leh tui panin ah hong pusuak to ci hi. Tua tui a kiphum ngiat Jesu Khazih in ah a nungzuite pai kawikawi a mi a kituiphum ding uh hong vaikhak a, hong vaikhakna mah bangin nungzuite zong tuiphum in, tua bangin ah Lai Siangtho sungah tampi tak mu thei hi hang. Roma lian 6na en lehang, tui kiphumna mah in Jesu sihna, Jesu tawh si khawm, kivui khawm, thokik khawm i hihna mah hong kilangsak penpen hi a, tua nungzuipite Topa Jesu i vaikhakna a om mah bangin ah nungzuipite in a zat uh hi a, en zong tua mah zang thei leng hoih pen dingin ka um hi. Topan i tanciat ding hong hisak ta hen.